Tabok salaisa o kahai ni hotat sake phailaigwi hunger strike. Tale raja si mai chaywi thwisinai rwi saklai si. Hwnkhe tabo raja mai chaywi thwisinai. Thwiya ni bagwi rajniti khaibai nirok sale. Thwiya ni bagwi de chwng rajniti khai. Kwthang tongnani bagwi se rajniti. Bole 13 jona MLA rohoi laikha. Thang si dei Greater Tipraland kok sai si dei. Bidhan Sabha o kok samaya tale. Bormora achogwi si kok salai sini, bwkhe tani Bidhan Sabha thangbo. Saidi ko Bidhan Sabha go. MLA 13 jona tongo, MLA 13 jona list rogwi swi rwlai di, aswk twi Greater Tipraland. Nono to Greater Tipraland ni si rohogo. Sani tani bagwi roho, Greater Tipraland ni bagwi si roho bole MLA. Greater Tipraland ni bagwi si MLA roho, hwnkhe Greater Tipraland ni kok sa sini. Nirok joto 13 jona MLA thangwi government bai kok sai di. Tani Pradyut le MLA buya, mungsa buya, Greater Tipraland ni bo kaisa chairman su. Chairman ba tangle mai se gwi raja ang mai se thwisinai rok leng lang bo. Raja si thwisinai sakang khang khe, o dopha bwswk lama korok ka sagra di. Yang bo je Pradyut no raja hwnwi mani nai rok tak bo bai baksa no chaya khe chaya thwilai sinai phu. Thwiya ni bagwi le rajniti kebo biswo o chwng khaimani nukya kho. Kintu tini Pradyut, tamo hwnsinai boni kuno naharmung tei boni mission and vision mungsa kwrwi. Ni bagwi ne je pha sa khe manai hai kok ya. Nwng je pha sa ya khe maya hai kok ya. Buma bupha sayai se rogo bwsa twma nang sigo. Ani bagwi Modi omo hai kheno tabuk twrwk twrwk sara Bharat borso no cherwi tisai tongo. A jorago kebeng, sorkarni samungno hamarino kebengnai kwbangma podre pod tongo. Tamni hwnkha khe sak bo khaimaya, buino bo khainai rwya. Omo tei hai kwbangma tak sorkarni birodhi tongnai rok omo hai samung khaio. Yang khe bole Modi no oro no sannai, yang khe bole Modi no no kebengnai. Hinkhe Modi bai kok salaiyani khe bole no samung kaham o khe bole no chukya. Modi ni bumung twi, tamo sinai complain khainani, Modi ni bumung twi samung hamya silchai phunuknani, aro khe chukmani manwi rok tongo. Aboni bagwi chini dopha tabuk ma sisanai, ma bachanai Tripura hano jodi no soi soi kasai twlangnai hwnkha khe chwng sayagwi no international airport malaha. Kusung kusung Congress khai thanglaikha, Congress ni MP chai thanglaikha. Chini Raj poribar ni no Congress MP Krit Bikram chai thangkha chini, tamo hwnsinai Pradyut ni buma chini Raj Mataji chakha Congress ni phoro. Kintu Congress ni wngwi no Raj family ni wngwi chaisa no kaisa raja ni itihas no kwthang khainani kok kaisa tisai maya parliament o, oro kaisa decision nagwi maya. Hai kheno Congress juk thang paina. Tabok BJP o le Congress ni royal family ni wngwi kuno MLA bo chaya kho, MP bo chaya, sana bo nangya, khud Modi uansukmani bisingtwi se boni Maharaja ni bumungtwi, Bir Bikram ni bumungtwi university, nirok khna khna bole Bir Bikram University, college university khai rwlaha, Bir Bikram ni bumungtwi tang khai rwkha, airport khai rwlaha, Bir Bikram ni murti asarogwi o Tripura hani je kilometer bane chwng je lekha mani o area bwswk boni zero point ni o simi stamp khaigwi Bir Bikram ni murti asarogwi swnai rwlaha. Chwng kebo sana bo rwngya, sana bo siya, royal family ni porjonto omo twi rok uansukmung kwrwi. A Pradyut ni, tamhinai Congress ni amol ni simi. Kintu Modi sayagwi rogo. Bahai khe chengmani nangnai, saimano Bharat Sarkar. Bwswk ronani nangnai, bahai khe chwngno twrwk twrwk khlai tisamai, Modi saimano. Kintu aro tangkha Modi khe o hano tisawan naigo, o dophano tisawan naigo, itihas no tisawan naigo. Othocho royal family ni wngwi phaigwi ha khaklai sinai, ha baklai sinai, Greater Tipraland pho, twma twma pho, tamo khe constitutional solution pho. Bo tar mono tamni bagwi Greater Tipraland bwswk twi, go ADC area twi. ADC area twi simi ni Greater Tipraland. Hwnkhe tar jora twi Greater Tipraland hi sanai rok borok ni kaisa memorandum thik khe swijak kwrwi je bwswk twi Greater Tipraland. Swba san, bai khe san, mungsa kolom khata o mungsa kwrwi. Akhe se borok rok ble Greater Tipraland hi bolaiwi, jotono Greater Tipraland hwnwi Tipraland manai hwnwi hajagwi 13 jona MLA toi rw phaikha. Toi rw phaimale tak tangkha constitutional solution wnglai phiyokha. Constitution ba dara dara kwbangma tongbra article tongo, amendment tongo, oroni go kwbangma dara tongo. Bo constitution bo dara no sa abo bo kuno boroni mungsa phano kaisa perfect boroni particular kuno written kaisa demand kwrwi. Bukhuk bai salaikha, bukhuk bai salaikha, phaikha, paikha. Omo tei khlaigwi borokno bibranto khai tongo. Aboni bagwino chini dopha tabuk bibranto wngjaknai jora ya. Particular chini naharmung, chini o ha-o chini political rights nango, chini o ha-o chini identity revive wngnani nango, chini o ha-o chwng bui bai baksa khlaigwi chwngbo chini tongthai, chathai, nirapotta joto nango. A jagao tao Tei twma twma chwng ma khailainai kho, abono kwchang kwchang khe sorkar bai dailaigwi sawani si. Phiya ba sorkarno nwng jephru ba kebengwi si tongsinai wngkha khe, sorkarno nwng kok sawani si sujuk rwya. Sorkarno nwng kaham khe kok salainani bagwi se nwng kaisa system o se thangmaya wngkha khe, sorkar nwng bai bai khe kok sanai. Tabok salaisa o kha haino hotat sa khe phailaigwi hunger strike. Tale raja si mai chaywi thwisinai rwi saklai si. Hwnkhe tabok raja mai chaywi thwisinai. Thwiyani bagwi rajniti khaibai nirok sale. Thwiyani bagwi de chwng rajniti khai. Kwthang tongnani bagwi se rajniti. Bole 13 jona MLA rohoi laikha. Thang si dai Greater Tipraland kok sai si dai. Bidhan Sabha o kok samaya tale. Bormora achogwi si kok salai sinai, bwkhe tari Bidhan Sabha thang bo. Sai di ko Bidhan Sabha go. MLA 13 jona tongo, MLA 13 jona list rogwi swi rwlai di, aswk twi Greater Tipraland. Nono to Greater Tipraland ni si rohogo. Sani tani bagwi roho, Greater Tipraland ni bagwi si rwi roho bole MLA. Greater Tipraland ni bagwi si MLA roho, hwnkhe Greater Tipraland ni kok sa sidi. Nirok joto 13 jona MLA thangwi government bai kok sai di. Tani Pradyut le MLA buya, mungsa buya, Greater Tipraland ni bo kaisa chairman su. Chairman ba tangle mai se gwi raja ang mai se thwisinai rok leng lang bo. Raja si thwisinai sakang khang khe, o dopha bwswk lama korok ka sagra di. Yang bo je Pradyut no raja hwnwi mani nai rok tak bo bai baksa no chaya khe chaya thwilai sinai thung. Thwiyani bagwi le rajniti kebo biswo o chwng khaimani nukya kho. Kintu tini Pradyut, tamo hwnsinai boni kuno naharmung tei boni mission and vision mungsa kwrwi. Tini sagwi juda, khwna saphigwi juda. Hai khlaigwi bukhuk bai thang saigwi, bukhuk bai twma bo sajak kha phaiphigwi. Borok sagwi India government bai kok salaigwi, chwng BJP party bai kok saya kho. Hwnkhe India government ni tinta part tongo. A tinta part o bo ba sabai bo kok salai kha. Tari tangwi BJP no le haya hophi kha. Government ni part tongo, executive power to, ai part tongo, judiciary part tongo. Bo part bai kok saigwi. Kok bahai de ba. Hwnkhe tabo government bai bile kok salai pho, kok salaiwi cher jaya ni bagwi, tei waisa oro pai BJP no haya honi. India government bai se kok sa wngkha hwnkhe India government ni kok sadi, nwng BJP no tamo haya hokha ba, nwng party no samung nangjaya, party no cher ya wngkha hwnkhe. Borok rok aswk kheno butua chini borok. A Pradyut butua ni loge thung butua. Kaisa nirok kahini khwna di. Silung, silung, o ha ni per phaini silung sinam le. Ha? Nwng nukbai kho? Silung rok bo thasa no, thasa, thasa. Silung per phailaigwi hor mwswng rw di silung per phoro. Hai horo thangwi thung bakhlai thwilaigo. Masa thang hwnkhe thung hok khe. Hwnkhe silung bo unity kaham no, kintu thwilainai jat unity. Buji kha? Bachai phaile ha, thung kwlai thwi pai bile ha. Hwnkhe silung hai sing lai si chwng ba silung per phaima hai. Aboni bagwino Tiprasa rok tak belai kheno rajniti naharmung gwnang, visionable rajniti, political, tahonai visionable party, visionable nation, visionable country, rajyo tabok wng tongo. Abo se Tipra Mothani bisingtwi borok rok tabok belai khe lama korogwi tongjak. Aboni bagwino tini chwng oro Mann Ki Baat ni program ni bising bisingo chwng kaisa stand point nirok jotto no ma sinai tei jotto chini dophano kaham khlaigwi chwng lead ma khainai. Pradyut je mislead khai tongmani, misguide khai tongmani. Ta Pradyut kaham khe hok kalai lang kha. Pradyut mwnwi lai khe hok mwnwi lai khe. Pradyut ni program o waisa phano ang mwsaya thangmani no nukya kho. O swkang bo Roman script mala hai mwsalai jao kho. Bahai mamang mangwi ba mwsalai kha sai maliya. Age bo Roman script, Bangla script cholai tongo. Tabok bo cholai tong phinai hwnwi no vote bo saphigo tei cholai no tongo. Aro ba chwng dabi khaimani bagwi mala ha phunile biyang ni la extra ro rwchalai mwsalai kha salai maliya. Hwnkhe omo tei khe aswk mwsalainani bo kodo, aswk kalainani bo kodo. Hwnkhe naharmung dophani kwrwi kha. Boni bagwino bwskango chini dopharokno belai khe chwng, tamo sinai kaham khe sisagwi chini standard, Tiprasani standard no ma phunuknai. Tabuk duniyaro chini kisa bo standard level o sogwi liya. Jotoni slai tamo sinai, jaingya petua thak sokjak dopha hinwi tak sinijagwi tongkha. Aboni bagwi tangle muphuk ha, hapar thak sok khe twma bwng homa disa, tao pal ma sok liya wngma le hunger strike ni si thwi sinai hwnma khne de. Abo bo tei waisa humki ro tei kho bo thwi tei khe Bharat Sarkar si dayi wng tei nai phu. Tangwi Bharat Sarkar le bo thwi khe dayi wng nai. Andolon khai di. Democracy poddhoti andolon khai di, alochona khai di, khalok di, salai di, tobo di ta. Sabai ba huijak ba malai lai kha. Chwng le KSU bo siya sabai malai. Kaisa photo bo kwrwi. Nirok no nukbai photo sabai malai. Bharat Sarkar bai malai pho. Sorkarni bo part bai malai. Sa twmani malai. Kuno swijak phunuk di sari twmano twi kok salai. Greater Tipraland de na constitutional songkhe constitution ni ba kwbangma article tongo, kwbangma amendment tongo, kwbangma dara tongo, bomono twi kok salai phunuk di. Swijak bo kwrwi, bo sini je kuno swijak kwrwi thangkha, kok saikha, kok bai sai rohojakha, swba bai sai rohojakha bo proman kwrwi. Tei se phai tong phai phika, cherjakya, chikonsa rajyo hwnjago, ang cherjakya. Aboni bagwi swkang mare sakha. Chikon chikon political party khaigwi, saichung saichung political party khaigwi, saichung saichung Bharat Sarkar bai walaiwi mungsa mana kwrwi. Boni bagwino ang jephru jotono kobokha je chwng greater unity, Bharat borshoni kotor unity o thangwi nini manthaino ma tobonai. Abole aro bole bo walai tongo, tei waisa ungkulok twi thangwi sob bai bo sanlaikha. Wngkha amo hai khe borok rok aswk khe butua, bo ka khe kalainai, bo mwnwi khe mwnwinai. Tabok kok khe hai si. Belai kheno dopha dukho majak, tabok Pradyot phaiwi teibo dukho marokha. Age Pradyot phaiya phuru o dopha chini chwng dukho manwi chwng survive khai tongo. Bar bar danga nangkha. Chwng o Tiprasa dopharok o Congress ni neta khailai tong borok royal family ni wngwi danga nangphro kaisa borokni mungsano borokni role kwrwi. Tong kwrwi. Jokhon Dumbur Hydro Project twi kotor thekha, aphro to bupha si MP. Bupha si MP, Congress ni. Thaisa kok saiya, Parliament o aswk birman nangwi, Dumbur ni twi thejagwi, mayung bai rwkhlai rwjagwi, ma okhalaikha, thwilaikha, ma chaya, ma nungya, hapar korolaikha, kok thaisa kwrwi. Bo jorago o dopha jotoni slai birman ma kha ba. Congress ni jora, CPM ni jorago. Aphro sabo Congress CPM khai ba. Royal family ni boni bosong bosong no CPM Congress khaiyo. Tini BJP phaiwi kaisa phano o Tripura ni mungsa samung haya tangya kho, je khaimani 25 salo Congress communist jeta nosto khaimani abono si tabok udar khaima tongkho. Aboni bagwi chwng je o Tripura ha-o je chini o Tripura hano unnoti khayani tei o Tripura hano teibo develop khayani thangthani o chini oro chwng Modi no teibo kwrak ma khainai pha ma rwnai. Nangya kungya biyang bising bising sabai malai salai paikha maliya pho kalaigwi hunger strike khailai sinoi thosi thwilai sinoi ma chayai thwilai sinoi pho. Chayai thwiyani bagwi to na lama ongkha nangya bwle. Thwiyani bagwi to bo rajniti khaiya bwle bo. Aboni bagwi no Pradyot o dophano twi manliya. Pradyot dophano to twi makha. Twi manliya. Tabok khe thwi silai sinai si ma sasigo. Hingke bo to thanglaijaknai lama twlang manliya bwle. Boni bagwino tabok clear picture phaikha je Pradyot o dophano twi manliya. Number one, Pradyot o dophano twinani bo upojukto wngya. Age phano sago tabok public abo clear wngkha. Aboni bagwi Pradyot ni loge ripregwi je tongnai rok, borok bo haino Pradyot bai baksa no borok hakor naitugwi sak sak thwinai hinwi naituknai rok. Hingke thaksokha borok jokhon sakni kuno imang kwrwikha, phan kwrwikha, nuhormung kwrwikha, gyan buddhi kwrwikha, aphuru khe borok kotok soloi ma thwi. Hingke borok bophro kotok soloi ma thwi, seng seng bophro ma thwi. Jephro boni kuno naharmung, nuhormung, boni thani o phan bo kwrwikha, gyan bo kwrwikha, asa bo kwrwikha, mungsa kaham kwrwikha. Tei kwthang tongwi boni sudo opoman simi si wng sinai hwnwi jephro borok uansogo. Aphro si borok sak sak thwiyani ready mang. Tar mane Pradyot bo sikha, boni kuno mungsa bobisot kwrwi, tei boni kuno achievement kwrwi. Aboni bagwi thwi paima pha hasinai hwnwi bo naharkha prostuti. Kintu chwng sanai, o dopha thwijaknai dopha ya, o dopha bikhari khaijaknai dopha ya, o dopha asogwi kwchang kwchang khe nijini odhikar no sangwi nalaijaknai dopha si. Dophani up down tongnai, dophani up down tongnai. Dopha o jephru lead khainai, leading khainai haya, aphuru dopha dukho manai. Tini Pradyot je phaimani dukho mang man tongkho Tiprasa rok. Tama dukho mankha? Tiprasa bai Tiprasa walaikha, bulaikha, toklaikha, rubber sok salai tekha, a bithi rolai tekha, buini nok sok salaikha, bwrwi bohok kotor porjonto yokliya, kakhrejagwi bwsa nosto wngbaikha. Je Pradyot lead khaikhe no o dophani birman kasi kakliya. Aboni bagwino o dophani tong kwchang tei birman kaknani naikhe Pradyot no ma yakarnai. Tabok bo Pradyot hunger strike khaidi bo. Tamo hunger strike khaina nang? Hunger strike kebo khayani nangya. Chwng tini koboknai. Hunger strike kebo ta asok di, Pradyut ni loge o, Pradyut ni rok no lead khai maliya, phai di, Patal Kanya lead khainai tongkha, Patal Kanya ni loge phai di, Kokborok andolon khaigwi nirok, nirok jotono sigwi college level o Kokborok chalu khaimani. Khoroksa phano kolom twi kaisa khiklaina nangya. Patal Kanya alisa alinwi borok twlangwi kolom bai, khata bai, jukti bai, naharmung bai khlaigwi chwng tahonai officially kaham khe discussion khaima bai Kokborok level university, college thongprai tongwi phaikha. Boni pore Roman script bai sinai swi tongo, Bangla script bai sinai sinai tongo. Patal Kanya movement khaiwi. Kebo dopha dukho manani nangya, kawa bo nangya. Omo hai khlaigwi dophano mungsa dukho mariyagwi dophani samung khai tongo. Tabok Pradyut phaikha ang si khainai, khaigra dihi yaphai nai le male, sabrwng brwng dophano buro lai, karo lai, tok lai, tahonai khoti wng lai. Aboni bagwino Tiprasa dopharokno hwnai, tong kwchang naikhe, hamari naikhe, kwplai naikhe, leader sini di. Nirok Pradyut hai leader no romwi thangkhe, Pradyut hai leader no romwi thangkhe sal brwng brwng tei tong kwchang kwrwi kha. Waisa mwsalai, wasa khe alaga khe time pass wngnai, dophani mungsa development, mungsa achievement, mungsa development phunuk magla. Aboni bagwi tini jotono chwng obono ma sinai tei chini dophano ma sanai. Hunger strike khaigwi, oroni o tahonai, omo hai lachima swngsa tei kwrwi kha. Borokno 13 jona MLA roi rokha, ADC aswk roi rokha, ADC o koti koti rang rohor kha, thongprai nijeni pocket o dalaigwi chalai paikha, development mungsa kwrwi. Kombol baglai kha, kombol 300 tekani damno 700 teka swilaigwi bill tisai chalai kha. Ha? Nirokno mat swnadi hwnwi koti koti rang rokha, tender ni rang 80%, 70% rogwi khala ha hwnwi rang gojok paikha. Ha? 30 koti hospital swnadi hwnwi rorjakha, 30 koti lapata tak jora twi hospital kwrwi kha. Obo hai khlaigwi netani pocket simi bari lainani bangwi borokni rajniti discussion thango Delhi o. Abo bo chupe chupe khoklaigwi. Sabai jani salai phaikha, sabai bai bo twma bo sai rojakha, baksa khe salai alliance wngani thango. Hinkhe alliance pengjak yani bangwi de maisa ipha thwisinai rwgwi phailaikha. Naikhe ba Greater Tipraland mayani bangwi de maisa e thwiya rwgwi phaikha. Naikhe ba constitutional solution pho. Constitution ni bo dara bo article ni no sangwi le maya wnglai tongkha. Abo hai rok borok confusion tabo borok no misleading khaimani, misguide khaimani. Chini borok bo sinai rwngnai rok kwbang kwrwi ja. Khoroksa khoroksa sinai rwngnai rok bo khorang tisaliya. Omo hai khe dopha tabok misguide wng tongo. Abono chwng kaham khlaigwi guide khai mana rwknai. Tei guarantee rogo Modi ni jamana go o dopha hamari teibo kwbang manai, Tripura teibo hamari kwbang manai. Pradyut no follow khai khe sudo dukho simi no manai. Birman nanai khe Pradyut no follow khai sidi. Jara o Tripura hano Tiprasa no dukho ronai birman nanai khe Pradyut no follow khai di. Aboni bagwi kwbangma borok Pradyut no follow khaiya tabok. Kisu borok sinai tongo, wansok bari kaham tongo. System no sinai tongo. Aboni bagwi no Tipra Mothani ongkharwi ta kwbangma Tipra Mothani baharo phaiwi chini borok rok system twi naharma twi nijeni political rights no bahai khe nanai wansogwi tongo. Pradyut wngkha hwnkhe sudo bo Bharat Sarkar bai kok salai phi. Twmani bang kok salai written phunuk di, bo phunuk mano swng de, bo written no twi bo kok sagwi le kagwi tong phai kho. Mwktwi phunukjak khe Tiprasa rok bo, oma chini raja si kago, tabok raja kwrwi, tabok Bharat ni sorkar si chalogo, gonotontro si chalogo. Hingke raja si chalok khe ba raja chalok sini ta raja le tei tamni thangwi le kai bile tong kha ba tei kai le ma phai phi kha ba. Raja hwnwi tabok desh chalok maya, raja hwnwi tabok rajyo chalok maya, tabok gonotontro ni bisingtwi si chwng sorkar chalogwi tabok ma choli lai di. Hingke gonotontro ni bisingtwi chalogwi bo nono roi rokha. 13 jona MLA, Bidhan Sabha go, tamo 13 jona MLA le tamo beton na lagi, cha lagi, gari gari kaha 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 ka lagi. Aswk le wng lang bo. Tamni jonota le tamo maisa le hunger strike ma khaini wng lang bo. 13 jona MLA hunger strike khai tongni ta aswk. Assembly khai di, ta ar thangwi Delhi thangwi center o khai di. A 13 jona MLA representative oboni Tipra Mothani siping khangkhe ba o representative thangwi khai di ta. Ta public no le phai begra de, hunger strike khailai begra no. Public leader songo, public ni kok sawani. Hingke no leader se chukli ang khangkhe yakai rw di. Yaka bai di jotono MLA khoroksa phano ta tong siri. Nijeni dophani kok sani se chukliya. Appointment porjonto nana rwngya kho, appointment porjonto rojakna chukjak ya wngkha hwnkhe nirok dophani leader pengjak liya. Abo ble proman. Bharat Sarkar bai kok sani sa si pengjak ya kho, nirok si dophano lead khai sinai hwnkha hwnkhe dopha boro sogwi sinai. Aboni bagwi dopha ma sisanai tabo. Dopha ma sisanai. Age Patal Kanya ni bumung phal phal lagi borok Tipra Motha oxygen na lagi. Ta Patal Kanya ni bumung phaljanai kwrwi kha, oxygen maliya. Hai phano si tabok o media, boroni media twma singkhamo Dongor TV de ho. Twma Debbarma bo jani Dongor TV ni. Twma buma? Jacob. A Dongor TV ni. A borok, bo si borok ni tamo sinai promukh, bo si borok ni speaker o. Tipra Motha no lead khainai, guide khainai re botrok si. Hingke bo Tipra Motha borok sok sinai. Aboni bagwi no pal thak sok lahang khang khang khe thwi sinai ma hwnla ble. Thik ase, Tipra Motha le thwi sinai. Number one. Tipra Motha le kwma sinai. Kintu Tiprasa le thwiya. Muitu narwdi. Tipra Motha thwima bai Tiprasa thwiya. Tipra Motha party le kwma sinai. Abo borok ni alarming rwlaha. Kwmana de kwmaya sale? Kwma sinai. Borok sai rwlaho. Maisi epe thwilai sinai ma khnaya de. Tipra Motha le kwma sinai. Phiyaba Tiprasa le thwiya. Nokha ha sal tongsakno Tiprasa tongnai. Tei Tiprasa borokni tongthai chathai manthai joto chwng twrwk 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 khe hamari chwng ma phinai. Phiyaba Pradyut no je follow khainai le, Pradyut bai baksa baksa no lama korogwi Pradyut bo yakai kharsinai rajniti. Tei Tipra Motha bo kwma sinai. Tipra Motha tei tongliya, Tipra Motha thwinai ha. Aswk Tiprasa wngkha hwnkhe tabo tei bo kwrak khlaiwi bacha phinai. Boni bagwino nirok lama kwrwi, lama kwmajak, leader naharmung kwrwi, leader lingka pwngka hinjak aboni loge go tabuk borok rok tongliya. Boni bagwi sal brwng brwng Tipra Motha yakagwi BJP o brung brung phai tongo. O 13 ta MLA to borok to Tipraland ni bumung twi tahonai aswk wile ha chair o. Ta pocket mai tongo ha, kwchang kwchang chai tongo ha. Tiprasa o jonota no, jonota no tei waisa bazar bok philangkha. Jonota rok bo aswk butua, phaibagra di hwnkhe hok hok thanglaiya aro no lama aswk aswk laibo. Hwnkhe o jonota rok bo bophro ba giyan phaisinai, bophro ba Tipra Motha ni borok birman yok sinai. Aboni bagwi no jara Tipra Motha ni okhai phaimanai borok khe birman yok kha, jara Tipra Motha tongnai borok khe sara din no lachima swngsa, opoman, tei dukho, birman kakyagwi borok haikheno Tipra Motha khotom wngwi thangsinai. Aboni bagwino uanajaknai mungsa kwrwi, Modi jotono naisigwi tongo, borokni omo tei hai natok, drama, kalai telangkha hwnkhe emotional blackmail, o ma chini raja tale thwinai hwnha, bosi maisi hwnai hwnkhe chwng mwchai tonglai bai sinai hok thanglai. Are Tipra Motha pagolokno jotono, Tipra Motha koborno jotono rok kobokdi. Pradyut si thwinai hing thangkha, twmale Tipra Motha sada thwinai hing thangkha. Pradyut no hajak khe ba o Pradyut thwilaiya kho phaigra di tei si salaigra hing hai pai di ta. Bola Tipra Motha gama tongnai rok bo, siya su tongnai rok bo, chini raja si siya se thwinai khe chwng mwchai thwinai. Hingkhe thwilai dai dol si omorok. Thwiyani bagwi kebo rajniti khaiya tabok. Haini bagwino BJP kwthang tongnani bagwi se rajniti khaiyo. Nirok nukkhna Ram Mondir 1500 bosorni pore, 1500 bosorni pore, 500 bosor Supreme Court o lorai khaimani pore tabok Ram Mondir, Ramni haparo boni kwthang tongphro tonglangmani jaga si boni tabok bumung pha murti pha tei waisa phirogwi ma phiri. Ha? Bosi o Pradyut le hak khak sinai phai, hak khak maya ni si thwi sinai phui. Engkha a thwinai loge rok chwng thangnai hai de kebo. Borok kebo misguide da khaijak de. Aboni bagwino omo tei hai pagol loge sagol hwnwi Bangla o kaisa tongya de kok, ha? Pradyut ni loge thangkhe chwngbo joto kobor loge sagol wngbai sinai. Tabo je Pradyut ni loge tongnai khe joto sagol. Hai hwnkhe borok jolijak wngnai do. Pradyut thwing thangkha hwnle borok sale thwing thanglang bo. Toi phegra di Pradyut no phirogwi kobok di. Pradyut thwiya nangya. Patal Kanya tongkho Pradyut no mwthwiya. Pradyut bo je bul khaimani boni sasti le bo bugi laha. Ma buginai. Abo bo je bul khaimani sasti bugi ma tongmani si. Abo chwng bo roya. Abo soyong Isor bo je sasti rwmani dophano bo bwswk sasti rwkha. Chamung kwrwi kha, nungmung kwrwi kha, nok soksa laijak kha, ha, rubber bagan soksa laijak kha, bulai kha, tok lai kha, bwswk hospital kwlai lai kha sak bai sak. Muitu tongbai khna le Pradyut bwswk bo dophano sasti nakha. Aboni bagwi o bo dophano sasti rwmani Isor bai bo omo sasti sujakmani si. Aro dopha mungsa wngna kok kwrwi. Aboni bagwino a pagol loge sagol wngyagwi jotono Pradyut bor phano nirok kebo ta bor bai khori. Pradyut kobor no si tabo treatment khailainai. Patal Kanya tongkho Pradyut no treatment khainai. Aboni bagwi Tipra Motha rokno jotono sabdan khaigo. Kobor ni loge sagol tanglai khodi jotono chwng mai chayai tongna nangya chagwi nungwi no kaha kwrwng khe no achok laiwi chwng chini joto manthai no nalai mano. Nirok na mathai salaiwani sa chukliya pho. Kok salaiwani sa chukjakliya pho. Kok ma saliya pho hini rok kalai phirok phaigo. Phaidi. Phaidi chwng bai. Kok salai muchung khe phaidi. Achogwi kaham khe salainai dophani. Tere, tere Modi chwng saywi rwi tongo. Chwng sanai bo twma twma nalai phinai salainai. Phiya ba nirok Tipra Motha twma nai, ano swijak kangsa rw phaigra di. Twma nai. Nirokni constitutional solution hwnkhe bo constitution solution bo dara no nai. Greater Tipraland hwnkha hwnkhe bo Greater Tipraland bwswk twi bo perfect khe swijak nirokni demand, written demand tobogra di. Phunukgra de, phubo phunuk maya to maya hwnkhe ba Bharat Sarkar le nirokno bai khe rw sinai bo. Chwng o hap tongwi, nirok bai gana tongwi si chwng si confuse wng tongra laha. Nirok bwswk twi Greater Tipraland hwnkhe samaiya. Constitutional solution bo constitution ba ek, dui, tin dara joto solution tongo. Cholai tongo. Nwng bo jaga nini constitution ni bo dara no nwng problem wngjak tongkha. Sachini o dara problem, aro solution nango. Abo bo somaiya. Hingke twmang sinai dopha. Ani bagwino mungsa wanajaknai kok kwrwi. Borokno o hunger strike rok hwnwi humki dumki rwma rok, bahana natok phunukma rok, abo bai dopha mungsa wngna kwrwi. Chini dopha emotional blackmail khaijagwi o Tipra dopha, ai Tipra party phaiphuru simi dukho birman makha, a dukho birman no dakti dakti no Ishwar no phunugwi tongkha, omorok dopha no lead khaimaya. Omorok Tipra hani bagwi mungsa khaimaya. Aboni bagwi tabok khe lama kwrwi sokha hwnkhe thwinani lama si naituk sidi. Chwng Tiprasa thwiya bosong, chwng Tiprasa thwinai bosong ya, thwinani bagwi rajniti khaiya. Aboni bagwi je lama thakjaknai Pradyut ni loge thangdi, thwinani lama naituknai rok Pradyut ni loge thangdi. Borok Tiprasa dopha thwinani lama naitukya, Pradyut ni loge bo thangya. Pradyut no sa si buthai yagwi chwng mwthangwi nahalainai. Pradyut boni pap ni masul, dophano birman, sasti, kosto romani masul bo tabok swngcharni bwskango mwnwijak drop boni obo palni masul si. Aboni bagwi aborokno twiwi dopha mungsa tension tangdi. Dopha tabok hamarini lama phai tongo, dopha twrwk twrwk khe chwng teibo kasalai phinai. Modi ni bisingtwi Bharat borsho no sara desh ni bwskango Modi tabok jotoni slai shoktisali tlang tongo. Aroni bisingo Tripura bo agini slai bwswk percentage shoktisali thangkha. Kotor kotor lama phaikha, nini tamhanai school phaikha, college phaikha, university phaikha, tei chini chamung nungmung kamungni identity phaikha, nirapotta phaikha. Bar bar danga wngmani tabok danga khaimani keboni khomota kwrwi. Aboni bagwi omo twi hai shokti 5 bosoro saswk khaikha, bwskango chwng tophikhe bwswk wngphinai. Boni bagwi bwskango Lok Sabha o bwswng Tripura o duita seat o no kwbangma vote bai phaiphinai, phaiphinai, Bharat o bo 400 ni seat togwi phailainai hwnwi mission chalokjak phaiphinai, phaiphinai. Jesa Tipra Motha BJP no haya phunukmani bagwi biyang ya biyang borok natok khailai tongphano a natok rok choliya. Tabukni duniya ro natok bai choliya. Tabukni duniya ro bai bastob reality swba samung tang, bahai khe samung tang bono naisi choli. Aboni bagwi nirok nukha na bwle age Tipra Motha puila to rohor laigra kha sini laigra ya hok hok. Tamo Tipra Motha khoroksa pa kwrwi. Je a MLA wng chanai 13 jona borok simi no photreng photreng pocket o rang mai tongma jama ba borok to rang rini uddesyo si phaimani. Gari kaham ma kakha, rang ma kakha, aswk bai borok tonglaijak kha. Tei khoroksa pa Tipra Mothani uansuknai kaham rok Tipra Mothani loge tongliya, twrwk twrwk teibo wngkhanai. Tani hwnmale omo tei misguide, mislead khaiya. Tipra Motha Greater Tipraland sabo naiba. Tamni bagwi borok, borokni thani kuno ekta kok de tong je tamni bagwi borok hunger strike achuknai. Twmani bagwi Greater Tipraland constitution solution. Bo constitution solution, bo darani constitution no borok solution nai. So sama samaya Greater Tipraland hwnkha khe Greater Tipraland ni face ba Chittaranjan si. Chittaranjan kuno dino mislead khe khaina chini dophano hunger strike khaigwi maya sak thwisinai rok khe Chittaranjan se saklai kha. Greater Tipraland ni face khe Chittaranjan, chini sir Chittaranjan. Hingke ta constitutional solution hwnai hingke Pradyut. Hingke constitutional solution ni bagwi de Tipra Motha bo achai ba. Hingke bo constitutional solution sasri ko 13 jona MLA Bidhan Sabha go. Thangdi Pradhan Mantri bai malaidi, ba Bharat government bai malaidi, tan thangmali abo 13 jona MLA. Pradyut le sa bo, bo ba MDC si bwle, hingke MDC rok se thangke ba malai jagya ang sinai na bwle. MLA phe appointment thanglai di ko buthung khe. System bo siya, Tipra Motha ni thangke Tipra Motha ni tama bo. Bo to president biya, Tipra Motha ni president sabo, muito tongbai be, Bijay Rangkhol. Tipra Motha ni president sabo. Yang siya de. Sabo. Hingke Bijay Rangkhol thangwi sai kha, hingke Tipra Motha ni kok sapai hwnjaknai nyamle. Hai ko 13 jona MLA thangke kok sapai hwnjaknai nyamle. Bo toma hisabe thang, saksono raja hisabe thang. Raja tabo kwrwi, iko bo sabo le boro raja malai ni phai, hole sabale malai sinai bo. Bo sagra le. Iko